ciakwa cia mundu ni tenake muno njugaga uini wakwa ndonirio ni muhiko na rwimbo twainaga itamenyaga twiraga tuhutie na haha niki tugaga chuku chuku ukarigwa atiriri niki kiratwira chuku kutuhutio haha tu twaraga kuhutia handu hangi ngoda kuga ni turiirwo ni njamba. Thank you. Njamba ituonereirie njira na Ngai aromuhurukia uhoro. Thank you Jordan. Tumuhurira ruhiru wega. Bwana asifiwe. Haleluya. Jitago Waweru wa Karanja, Henry Waweru Karanja HSC. Na no njuge o turia ari aingi maria mauga ni turiirwo ni njamba nene. Ndikwenda kwaria muno no njuge ni muwi rwimbo rwakwa rugaga kihumo kia riri thayo no tonga we ni wende hokeirio turo hakwa kirathimo giaku gitirikie. Thauti ya muhiko i hau ni manyinithie mena muigai muhiko no njuge riria nda joinire rwimbo mwaka wa 1997 ni aturite murata wakwa muno ona agigoka kuina miri no ni mahwa na nie ni hindi ndiraina rwimbo rugaga watonga winyihie waciarwo wi muthaka winyihie. Mundu ucio ni tumite nake handu haraihu no Ngai ni mwega na ni turacokia ngatho ni miaka iyo Ngai aramuheire tukuga ahuruke uhoro. Thank you. Na ciana ciake mwiyumiririe nie njugaga ndatigirwo ni baba witu ndina miaka iri tu inyui thiangite na Ngai ni ekumutura haraihu. Ngai amurathime. Asante tuhurire ngiraga wega. Finally Wanjugi eko ukashaini uga ni murata wa matuko maingi okiugo kimwe tu Hikariai naigana moyo rwimbo ru Jitago Waweru na Jesu ni mwathani muhiko uguo ona tukiina uguo niguo tuturite na muthuri ucio na ndina ciugo nyingi cia kwaria ni tondu wa muthuri ugwitwo muhiko tondu tumite kuraya matura maria waigua makigotwo makia waroga worobea mukangu ni haha thutha tukihurira mwathani ruhi tondu Ngai ni mwega. Thank you. Asante kwa Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Wajakoya. Sisi ni wale watu ambao tunapenda kuongea Kiswahili sana, lakini tukifika na huku mashinani kinapotea kabisa. Ni sawa? So sababu Maina our chairman amekaa katikati yenu atakuelezea. Kitu ya pili, itakuwa ngumu sana kukuinterpretia wimbo wa Kikuyu kwa Kiswahili. So kwa heshima leo wewe fruit tu kidogo. Maisha iko hivyo hata huku kwa ground. So DJ Josh ogwekerera aini aiganona tuthie uguo ainita ana etagwo endige thuka na ithu tukamuinithia rugamai na iguru inyuothe endige thuka eto tukwanirira Jehova na gikeno tutungatira Jehova ni mukeno eko gethuka kumenyetewe Jehova wewe Ngai wewe watu twende DJ.
Etagwo Beatrice. Wapi makofi? Hapo ya juu. Makofi kidogo. Happy Ameroga Edition. Makofi. Haya. Adwele makua ya makoela. Alena makuna ikina sisha kusiara. Aliani openda yote ya makua. Bailongoro arako ingesia wanga. Atea bailongoro arako ingesia. Toiga. Bailongoro arako dio sitio sa nyenjaro. Gari mokoya do kama inyako iliyongwa. Iga kuya do kakani kate ilenge. Etagwo Nahashon Maina. Wapi? Samuel. Irimane Doge. Swakora mutumia gĩthima-inĩ mũcamaria amwĩrire no mũhe maĩ ma muoyo atagacoka